Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». 59 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит аҳәынҭқарратә, ауаажәларратә, аполитикатә, арратә усзуҩ, аинрал-леитенант, Аԥсны афырхаҵа Владимир Георги-иԥа Аршба. Владимир Аршба 1980 шықәса рзы далгоит Қарҭтәи иреиҳаӡоу артиллериатә командаҟаҵаратә ҵараиурҭа. Анаҩс арра маҵзура дахысуан Германиа иҟаз Асовет Еидгыла архәҭақәа рҿы. Владимир Аршба ирратә уалԥшьа наигӡон еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы. 1982 шықәсазы ҩынтә ахәра иоуит Ԥынчшьаратәи аоперациа амҩаԥгараан. 80-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭаз Владимир Гьаргь-иԥа арра маҵзура дахысуан Ермантәыла. Спитактәи адгьылҵысра хҟьаԥҟьақәа раԥыхразы арратә усмҩаԥгатәқәа дрылахәын. 1991 шықәсазы Владимир Гьаргь-иԥа Аԥсныҟа дхынҳәуеит. Аусура далагоит Тҟәарчал ақалақь аҿы ар ркомиссарс. 1992 шықәса февраль мза инаркны аҩныҵҟатәи архәҭа ҷыдаҿы хазы игоу абаталион аиҳабыс дҟарҵоит. Владимир Аршба Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иоуеит ахәра. 1992 сентиабр мза инаркны Владимир Аршба Аԥсны атәылахьчара министрс дҟарҵоит. Иара убри ашықәсан ноиабр мзазы ҩаԥхьа деиҭархәуеит. 1993 шықәса рзы игәамбзиара иахҟьаны атәылахьчара аминистрра аанижьуеит. Дагьыҟарҵоит арратә зҵаатәқәа рзы Аԥсны иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы иабжьгаҩыс. Владимир Гьаргь-иԥа 2004 шықәса рзы Аԥсны аҳәынҭқарра ахада иалхрақәа раан аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩыс икандидатура ықәгылан. Аԥсны афырхаҵа, аинрал-леитенант Владимир Аршба игәаларшәара лаша наунагӡа ихы-иԥсы зыхҭниҵоз иԥсадгьыл иазынхоит. Иахьа Родион Ҵәыџьба ихьӡ зху Очамчыратәи акультуратә хан аҟны имҩаԥысит ауаажәлар реизара. Аизара иалахәыз минуҭктәи аҿымҭрала дыргәаладыршәеит зыԥсҭазаара иалҵыз Аԥсны афырхаҵа, аинрал-леитенант Владимир Аршба. Ареспублика аҩныҵҟа аполитикатә ҭагылазаашьа, асоциалтә, аекономикатә, абзазаратә зҵаатәқәа ирзааҭгылан аизараҿы. Ауаажәларратә еизара иалахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, аԥыза-министр Беслан Барцыц, Жәлар реизара адепутатцәа, аминистрцәа. Атәыла аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьазы ргәаанагарақәа рҳәеит Очамчыра араион ахада Хьрыԥс Џьапуа, араион абыргцәа рхеилак аиҳабы Аполлон Думаа, иҭахаз аибашьҩы, Аԥсны афырхаҵа Иура Кәыҷбериа иан Ламара Кәыҷбериаԥҳа, аԥыза-министр Беслан Барцыц, Аӡҩыбжьа ақыҭа абыргцәа рхеилак анапхгаҩы Нугзар Кациа, ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарба, Жәлар реизара адепутат Баҭал Ҭабагәуа, азиндырҩы Заур Гынзиа, аҿар рхаҭарнак Аманда Кәыҷбериаԥҳа. Аизараҿы дықәгылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Шәааи ҳҽеибаҳҭап, шәааи ҳаидгылап, шәааи аус еицаҳуп. Мап аӡәгьы ицәысымҵыц. Аха аҵыхәтәантәи аҭагылазаашьақәа иҟалаз, уи политика усӡам. Уи ҽыҵган, аҳәынҭқарра ацәшәаара иазку аусқәа ракәын. Сара ахара схараҵан ҳәа изҿқәоу ԥыҭҩык ахара сацәшәаӡом. Исхаразар, ишахәҭоу ала исызныҟәон аҳәынҭқарра, азакәан ишаҳәо ала аус сақәдыршәароуп. Аха агәра згоит, шәаргьы агәра шәсыргар сҭахуп, Аконституциа излаҳәоз ала сықәныҟәоит. Исаҳауеит, ма лукаво дырзырԥсахи, аамҭа зыргеи, лукавогьы, егьырҭгьы зегьы рыԥсахрақәа зызкыз хаҭала ҳашьцәа ауаԥсаа ракәын. Сыжәлар сымҭиит, сыдгьыл сымҭиит, исҭаху акы заҵәык ауп. Уаҩҵас, ҳарҭ зегь ҳаизыӡырҩны, мҩак ҳаицықәларц. Очамчыра араион ауаажәлар реизара аҟынтә инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Аԥсны абыргцәа рхеилак анапхгаҩцәа аҳәамҭа ҟарҵеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиеи атәыла ауаажәлари рахь. Аҳәамҭаҿы иазгәаҭоуп. Иахьа Аԥсны зхы иақәиҭу, иазхаҵоу идемократиатәу ҳәынҭқарроуп. Уи ус иҟаларц азы Владислав Арӡынба аԥхьа днаргылан зықьҩыла ҳҵеицәа рыԥсҭазаара хҭынҵоуп. Иқәыԥшу ҳҳәынҭқарра иахьа ашьаҿақәа ссазаргьы иаҿуп ԥхьаҟа ацара. Азҳара амҩа иқәуп ҳекономика. Есааира иазҳауеит адәныҟатәи ҳполитика. Зегь раԥхьа ҳазхазҵаз Урыстәыла аҳәынҭқарреи ҳареи ҳабжьара иҟоуп аилибакаара, аицхыраара, аидгылара. Угәы иамыхәарц залшом Нхыҵаа ҳаиашьаратә жәларқәеи ҳареи ҳаиҿцаареи ҳаиҭанеиааиреи шаҟа аҽарҭбааз ҳаԥхьагылаҩцәа ирыбзоураны. Аха ҳаазқәылаз изыхҟьаԥҟьазаалакгьы ҳаҩныҵҟа ицәырҵуа иалагеит мчқәак. Ҳаиашьаратә жәларқәеи ҳареи ҳабжьара ашҳам бааԥс бжьызшьуа аӡәык-ҩыџьак. Аҩныҵҟатәи ҳаибарххарақәа аполитикахь ииаган зхатә интересқәа ирышьҭоуп. Аҳәынҭқарра аргылараҿы, аныҟәгараҿ аимак-аиҿак еснагь иҟан, иҟалоит аринахысгьы, аха уи хшыҩҵарыла, политикала, парламент мҩала иазнеилатәуп. Ҳхатәы закәани ҳхатәы конституциеи зхы-зыԥсы рықәызҵахьоу ҳрызхәыцны, ҳҽааизакны, уара-сара мҳәакәа, иагу-иабзоу рҽеиуа ҳҳәынҭқарра ашьақәырӷәӷәара, азҳазыӷьара амҩа ҳақәлап ҳәа азгәаҭоуп Аԥсны абыргцәа рхеилак анапхгаҩцәа иҟарҵаз ааԥхьараҿы. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аԥсны жәлар рпоет Мушьни Лашәриа 80 шықәса ихыҵит. Аиубилиар имш идиныҳәалеит аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба. Аԥсуа поезиа, алитература, аҭҵаареи асахьаркыратә еиҭагареи рҟны илшамҭақәа рзы Мушьни Таииа-иԥа Лашәриа ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара. Аԥсны жәлар рпоет Мушьни Лашәриа аԥсуа литература аҿиара аус аҿы илагала дууп. Ашәҟәыҩҩы ирҿиара инаҷыданы иеиуеиԥшым абызшәақәа рҟынтә еиҭаигахьоу арҿиамҭақәа рхыԥхьаӡара рацәоуп. Аурыс шәҟәыҩҩы ду Александр Пушкин ироман Евгени Онегин ԥсышәала ирцәажәеит, ааигәа уи еиҭагамҭахаз шәҟәны иҭыжьын. Иҳәатәуп иара убасгьы 2010 шықәса рзы Урыстәыла жәлар ракзаара амш аназгәарҭоз аамҭазы Москва Кремльтәи ахан аҿы Мушьни Лашәриа иеиҭагамҭа ԥсышәала дшаԥхьаз атәы. Усҟан егьианашьан Пушкин ихьӡ зху аҳәынҭқарратә ҳамҭа. Саб иашьа знамыс хьӡырҳәагаз ачымазара данакы, ахылаԥшра иҭаххеит инагаз, изымхәыцт еиӷьыз даҽакы. Аиубилиар имш иридныҳәало аҳәынҭқар ахада Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит апоет аԥсуа литература аҿиараҿы илагала шду атәы. Уи инаҷыдангьы аҳәынҭқарра аргылараҿы иааԥсара шырацәоу. Ҳиубилиар акыр шықәса Аԥсны аҳәынҭқарраҿы зыхьӡ, зыԥша ыҟоу, аҿар рааӡараҿы зегь раԥхьаӡа игылоу, илитературатә рҿиара мҩа ибзиаӡаны издыруа шәоуп шәарҭ зегьы. Мушьни Таиа-иԥа иҟаиҵаз маҷӡам Аԥсны аҳәынҭқарра аргылараҿы, иара апоезиа, алитератураҿы, иҩымҭақәа ракәзар, адунеи иахыҵәахьеит. Аиԥылара иалахәыз ирҳәон, Мушьни Лашәриа ирҿиамҭақәа рахь акы иадамхаргьы ҿырҳәала иззымдыруа аӡә дшыҟам. Иҩымҭақәа зегьы ажәлар ишырзааигәоу, ибызшәа шымариоу, ишыцқьоу. 60-тәи ашықәсқәа, 70-тәи ашықәсқәа рзыҳәан иҭыҵыз илирикатә ԥҵамҭақәа ҿырҳәала ирҳәо иҟоуп. Усҟангьы ирҳәон, иахьагьы ирҳәоит. Бзиабаратә лирика, философиатә лирика, пеизажтә лирика, хашҭра рықәымкәа убыс иҟалеит. Ҿырҳәала ирҳәо ажәеинраала иара иаӷразароуп убыс акы, мцак ацразароуп, ус ахала ииӡом, хыхь иҟоу Анцәа дуӡӡа иуҵеиҳәо акала абыс иаԥҵоу. Ҩымҭақәаны, ԥҵамҭақәаны инхеит, ашәақәа рылхуп имаҷымкәа. Ҳара иахьа Мушьни Лашәриа ианаҳҳәо, ҳхаҿы иааиуеит ҳаԥсуа милаҭтә литература аҿиара амҩа изну, илшамҭақәа пату ақәҳҵоит. Мушьни Таиа-иԥа аԥхьаӡа иргыланы дпоетуп, аха уи инашьҭаргыланы дҵарауаҩуп, деиҭагаҩуп, уаажәларратә усуҩуп, дааӡаҩуп, аиҳабы изы, аиҵбы изы, зҳәаз еиԥш, абас еиԥш ала ирҿиара даара амҽхак ҭбааны абас еиԥш ала иҟоуп. Аԥыза-министр Беслан Барцыц аиубилиар идныҳәало иҳәеит, ишаԥҵоу аҳәынҭқарратә комиссиа иаарласны аиубилиар имшира инарҭбааны иазгәарҭараны ишыҟоу. Ихадароу ахәылԥазы Аҟәа ақалақь имҩаԥаҳгоит. Уи адагьы иҟоуп агәаанагара Москвагьы ахәылԥазы амҩаԥгара, убри зегьы аусқәа ҳрылацәажәаны, ишьақәырӷәӷәаны, ашықәс иалагӡаны иҟаҳҵаша даара ирацәоуп. Аԥсуа поезиа, алитература аҭҵаареи асахьаркыратә еиҭагареи рҟны илшамҭақәа рзы Мушьни Лашәриа ианашьаз Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара аҳәынҭқар ахада инапаҿы ииҭеит. Аиубилиар аҳәынҭқарратә ҳамҭа идкыло амилаҭтә литература аҿиараҿы иааԥсара ахьазгәарҭаз азы ҭабуп ахиҳәааит. Иара изы ари иреиҳау аҳамҭа шакәу. Гәык-ԥсыкала иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, Рауль Џьумка-иԥа, ҳауаажәлар. Сџьабаа маҷ саџьқәа рзы, ҳмилаҭ литература изыскыз сааԥсарақәа рзы абас еиԥш иҟоу аҳамҭа ҳарак ахьсаҭәашәшьаз. Сара уи ахә акырӡа иҳаракны исшьоит, исоухьоу аҳамҭақәа рыбжьара иреиҳау акы еиԥш сахәаԥшуеит. Ахьӡ-Аԥша аорден, ари зегь раԥхьаӡа ҳҳәынҭқарра ашьаҭаркҩы, зыхьӡ-кашәара ақәым Владислав Арӡынба ила иаԥҵоу орденуп. Мушьни Лашәриа иеиҭагамҭа Евгени Онегин аҳәынҭқарра ахада ҳамҭас ииҭеит. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уахатәи ҳапрограммаҿы шәахәаԥшырц шәылшоит Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы, Ахьӡ-Аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу Мушьни Лашәриа иҿцәажәара. Иаха асааҭ 11 рзы еиԥш Аҟәа ақалақь Бубново лымҩаҿы абылра ҟалеит, уи иахҟьаны иԥсҭазаара далҵит Узбекистан атәылауаҩ. Аԥсны маҷ амца, саҭамыз, аҩн маҷ амца шакыз збаз агәылацәа иаразнак адырра ҟарҵеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аусбарҭахь. Аҟәа ақалақь Бубново лымҩа 85-ҿы иҟоу ахатә ҩны иавагылаз аҩнхәыҷы ауадақәа рҿы инхон ҩыџьа Узбекистан атәылауаа. Аԥшәмаԥҳәыс урҭ аамҭала қьырала ауадақәа рылҭон. Иацуха урҭ ауадақәа амца ркаанӡа рҩыџьагьы аҩны иҟан. Адәахьы ҭынчран, аҩнаҭа аԥшәма лакәзар, уигьы аҩны дыҟан. Ԥшьҩык ахәыҷқәа ран Ирена Кизириа лыхшара рурокқәа рыҟаҵараҿы рыцхраара дшаҿыз лԥенџьыр аӡә дасит. Амца зкыз аҩнхәыҷы аҟны инхоз Узбекистан атәылауаа руаӡәк ауадақәа абылра иаҿуп ҳәа леиҳәеит. Ирена адәахьы дандәылҵ, ауадақәа шьҭа урыцхраауа иҟамызт. Иҟалаз збаз агәылацәа иаразнак азы амцарцәаҩцәа рахь адырра ҟарҵеит. Урҭ аанӡа ирылшоз зегь ҟарҵон аҭагылазаашьа еицәамхарц азы. Ашықәс ҿыц нҵәахьеит, ахәыҷқәа, абомбочкақәа ԥыржәоз џьысшьеит сзындәылҵ, амца бзалҟьахьан. Ахыб абылра иаҿын, ашифер дҟәацуан. 5 минуҭкгьы иадамхалазар ҟалап, ирласны иқәҷыҷааит. Аҩнқәа авагылақәаз ибзиан иахьеиқәхазгьы акы иаԥсоуп урҭгьы. Арагьы ԥшьҩык аԥшқацәа лымоуп, рыҩны блызҭгьы цәгьала еиқәхоит. Иҟалаз амашәыр аӡә дшалаблыз еилкаахеит амца аанкылара анрылша ашьҭахь, 50 шықәса раҟара ирҭагылаз Иулдаш захьӡыз Узбекистан атәылауаҩ амца далаблит. Иара ацәара иҽазикхьаӡом, мамзаргьы алҩа дахәаҽны адәылҵра дахьымӡоу аӡәгьы издырӡом. Аҩнаҭа аԥшәма ауада иалаблыз ауаҩы дылгәаларшәо лҳәоит згәы раӡыз уаҩын ҳәа. Ижәуамызт, бааԥсык ҟаиҵо лымбацызт. Иҳәатәуп убасгьы, аҩны амца анакы уи агәылацәа рахь ишихаз. Арымарахьала рыҩнашә аҟынӡа инеит. Арыӷьарахьала Ирена Кизириа лыҩны аҩбатәи аихагыла аԥенџьыр аҟынӡа. Аҟәа ақалақь абылрацәыхьчарахь аҟәшахьы адырра ҳауит, амцакра ҟалеит ҳәа Бубнова лымҩаҿ. Иаразнак аҭыԥ ахь амцарцәага машьынақәа ҩбеи аиқәырхацәеи рмашьынеи аҭыԥ ахь инеит. Амца иахьнеиз даара амца ӷәӷәан, амҿтәы иалхыз аҩнын, амца аанкылара рылшеит егьырҭ аҩнқәа рахь ииасаанӡа. Иара убасгьы убри аҩныҵҟа амца ахьакыз аҩныҵҟа ауаҩы иԥсҭазаара далҵит. Бубнова лымҩаҿы иҟалаз амашәыр зхылҿиааз ҭырҵаауеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа. Макьаназы урҭ абылра зыхҟьаз ҳәа лкаак ашьақәырӷәӷәара рылшаӡом. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Москва имҩаԥысит жәларбжьаратәи апремиа Art Open World аконкурстә мшы. Уи аихшьалақәа рыла Москватәи ахәыҷтәы аԥсуа кәашаратә ансамбль «Амцабз» акубок анашьахеит. Арҿиаратә коллектив аԥхьахә ҭыԥ рзаанагеит ақәыргыламҭа «Ашьха кәашара». Ансамбль анапхгаҩы Лаша Марыхәба излазгәеиҭаз ала, ари акәашацәа қәыԥшцәа агәаҳәара ду рнаҭоит ҳаԥхьаҟа иҵегь ақәҿиарақәа раарԥшраз. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, аха ақәа леиӡом. Уахынла 1 – 6, ҽынла 7 – 12 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.